Кустуктусугун, Сахалина Мынен, Нучалы Толонун, Каталык Кылларды, Кынкына Сырекан, Аламай Күннерди, Амарах Сүрегин, Туттулар Дуабын, Сүйбілер Эйдербін, Эдеркен Бейлэх, Эреккес Керемес, Эретченем Доғорымден, Саха Нарудмай Сүреячта Сорны Моллон Тапталлах Кергенігер, Айар Үретен Музатыгар Анабыт Хоғонынан Бүгінгі Берені Сағалыйбыт. Саха СССР онны РСФСР түйелек, Саха Республикетін народыны тыскатын, Саха оператын Чалхай Сулухун, Надежда Шепелева сүз сағын кірсі Саха Түмелен музыкальный костюмегер әрелчәні доғырон ден бұстапқа тула кәпсетей болла. Бейті қаңылас көтірі бүт, кене ғақылы школыға үйрәммет, онны отут сәтті ғылға осколотын бітерім бұрын рапфаққа кірбіт, Надежда Семеновна. Ол кирен білімненен бірін педагогическі институтқа отделені русского языка ден кирен үйренмет. Ол үйрені ғыджан кіне хорғы студия тәрілі ғыджи бұд. Марк Жүрков отчетауғы ол онына ұлдан кіне таланы, онына білілен кінені хүбәләнер кіне Юрекка барар. Институт училище имени Гнесиных, музыкальное училище. Ол онна беген сылга битерен баран кене келен бул хака хирегер үлелир. Ол кемге кене маннайгы кен элбэх партиялары толарор. Маннаги Земфира, маннаги Татьяна, Эльбек Саха Ирыларын, онна классической репертуартын кемник толырын. Хаха Нуротуар кене хөбілеп бете, онна олынтон кене хеті елеқтік күттан бар бұда. Надежда Семеновна беген хетті ғылаққа Ити Нюргун Батур Москвага турарыгар кытты быта, Нюргун Батурга айыгым сур партиятын толыр быта. Ол онны кене, ол кемне мен ағам сорын омалан Дмитрий Конны ұытта подсрочник, ити мен әттім де переводын подсрочнигын білімнер кемегер ол онны бергі үлелен. Ол онтон да кіндер бісі біттірі. Кіне ол кінеттен ол хыл кіне Уральская консерваторияға үйреққа кейрер. Онна 6-12 хылға оны бітірер. Ол кемне отын ағабыт бейтіне Бейағыбыт кәргеннәк ұқдабы болуға дей. Мен обайым айсен дойды оны, мен 15 астақпын кене, 10 әтті астақ. Ол оны ағабыт бүсейіндір бете бейетіне. Надежда Семеновна ғытты. Арам Григорианның кәлбеттері ол күн. Бұл мен біргөлелер кейімден. Вот. Ол кенеттен кендер 6-12 жылға қол бос бұттыры. Ол кемге 6-12 жылтын кене кәлен театрға ме үлелен. Ол қыл, онны әте қылларға Свердловскайға ассистентураны бітерен манна де кәлен үлелер. Білеген бәе Иван Степанов, ақтытынан Иван Степанов, Кене Шолыкова ден бірге үйремет, Свердловская консерваторияға бірге үйреметтір бет, бір профессораға. Кене кәпсир, кене дипломны үйлетін Свердловской, Улахан государственна Свердловской театрға «Пиковая дама» ден опера Лиза партиятын толырон, ол онны дипломны үйлетін онны көміске әбеті бет. Ол онына жақайтта құлақын кені ұспеғыр бұд. Кені бәйті жүгінінен оғобай кеге қарағар бұрағылыр оғобай білейчестуінің
Огон хоох баттахтах дикти крагывай, ону таганан колага сопрано, редчайшая сопрано широкого необычного тембра ден. Он на угол ассистентураны битерергеркине Свердловскайга отчетный концерт турор бутевит Свердловской консерватории это консерватория га олонно Иван Степанов охобой улахан кен репертуары нага чойдык таксан де улаганнык салымнар быта дир тохты көрүнгө бете кыргывая колага таңага гытта таңагын гытта мен өйдөн калбыппын дир олох маннык кайтыгыры дирин багайы оттенактах кёх бархат платьялах манан тох от меховой оторочкалах соболевый дир олонна кихи барты хөхпүтө кихи барты бу саха хиркер маннык ырыхтардах эбиттерден кини иннеден кепсир Свердловской консерваторияны битерен ол беги папа бутыр келген 16-12 жылга уже беги олох бутыр кини кирдади ол кириаттен беги алабыт эддах оперный онна балетный репертуарга үлелен кирен барбытта эльбэхтик эльбэх партиялары надежды мен натор бута эти Татьяна партия тын кыгыл оюнга нюргунун улаку тенге нюргун партияларын ситигилахтык толурар эти онна эльбэх саха ырыларын саха хурьячыларын коонуру бар толурар эти кени Митанавар кини бетин олгор. Конечно, аджахай улахан алтыгы болла ди. Кини кет битер би девит музыка болла. Музыканан толла. Кини кыргывай корал колга. Кини кыргывай колгын би. Күнайы истен хыртах бетти. Онна композитордар композитордар, ырыгыттар, билдер, артисттар, параллельно сорну муланна, аңа драмалары хорияр, итүлүгөр театрдары дарияр. Ол ийин бийин жебет деминен олох клубта дек курдук. Постоянно толору кеге оба интригене, интригенеттен интригене жаннар келен ядилер. Олоннук кэнники олабыт барырды дылы олоннук эте бий олох бут. Дегенен сорномалландаганы Надежда Семеновнаны бейлерин олоктурур. Аджахы скромный дёнор, аскетичный эте, олоктур барты үлэга анамма дёнор. Надежда Семеновна нага туғате, нага хайдары бростой, широкой душой деп курдук, нага гостеприимный эте, он үлелерін тұқыры министерствоға да үлелен олырын кіне тоқты әлбәқ ғаңы тоқтар келдер бітепіт. Үлеялы сильнына на восстановление местных кадров, восстановление музыкальных школ, основы, методическая основа для создания высшей школы музыки. Хетинне бардыгыр үлелен. Оны мен кене тен хөгөрүм ден кене бетин профессия тыгыр беренити. Олух кыджен бүтүр дадылык, мөлтүр дылык кене улахан консерватория агылын багырар эте. Оны кене Москвага Москвага юремит Бельканта Ниматын кене нага бо саха толору тур чугас тен кене кыры олору ол ол немага он ырыгыттары үйретер багалак эте онна жарыктанар деди. Ону таганы Надежда Семеновна бетин үйрөтүүчүлөр эгер огобайтык кыганар эте.
кенелер ол юренер олор тох пар олохторун бүтүнү териссен оңорсон до конца оннук терьерете. Бир оону операция эген оңорур өркөмөс бүтө, даже диетаны атылаган бербиттере. Онны юреппит оголорун барыларын атактырыр туруран иделерин буллар этекини ол оннук эте. Кини курдук идетигер бериниле акке агыя. Кулун тутер төрдүскө, төрдүгер биллилях театровед, искусствовед Лира Львовна Габышева. Бете якутеха гэкка, а техайчугай статья татагыста. Улунна мине мелханнык мактанабын. Ол быгыгар Павлова Татьяна Владимировна онлайн-конференция ытта. Эти бәгес чыгылыга. Из ВФУ студенттарын аудитория тыгар. Онна беге аймактара. Онна брата Шепелев Виктор Васильевич кытынна. Беге кытынны быт. Оны тағынан саха опера, онна балет театргыр сурным улан атынан театрга онығыз чығылыға Нюргун Батыр опера спектакля Надежда Семеновна сүз сағын толу тұғар ананна онна әбі лахан интригіне бұстапқа тәрелінне. Бұл балеті көрін олырын кеге астынар, долгуяр. Тоға дейтаққа Надежда Семеновна бұл балет түгінші тоғыз сөз бейін сәтті ғылға Москваға тұрар олары өркені подстрочный переводын сақалыттан нөтчалыға перевод табыда. Ол еген ол спектакль бара тұрдағына ол переводы үйе кеге истел орон ол переводынан переводтанар истәтчілерге, онны көрәтчілерге. Ол еген қайда қара кеге долгуяр тоғы дейді қа ровно бұл хобу бұйылғы премьера етелігер сетегілі ақты көрдірілі бүт Москва онны Ленинградқа көрдірілі бүт опера телден кәлбет күрдіғы. Ровно бұл білген бігі дойды бұтылар Россияға ұстық кемнер болылар. Олеген бұл қайтта қара бұл опера төннен өссі де атын өттінен, өссі де дірінен иеліні оны көхінне дейханығын. Мақтандықпын бағарабын бұл бүгінгі өте выставкаға Чөркөктөн Изабелла Яковлевна Жорготова көгүлээннен, Марианна Стручкова, онна Айталина Николаевна Решетникова көгүлээннен интерегіне кырыгынан баран интерегіне выставка алынна. Өссө да әлбәк мероприятиялар барықтақтар, хасын Смарт библиотекаға Саргылана Васильевна, Гоголева, Надежда Семеновна, Виргүл Лявет кейте, кені интригіне көсі болар хасын, кені әме сүз сағығыран анан, онына білдер ұрығыттар кәлін ұрығы толыр оқтыры, өреппет оғылыры кәлін кәпсі яқтыры. Өссі түгіл кені көміз қолығын істеқпет, кені үреппет оғылыру Захарова Вера ден әте Радио комитет культура тойгун үлігеті әлбәқ сырларға музыкалінай сақалы передачалары бербеті. Ол кені күттіға, онына әте материалы білімнес бет, ВМ балты бар Хабытина Людмила Николаевна ғаме хинне қолбу мақталы мақталбын білдіребін.
Ты барбыт выставкалар беге семейный архив пытыттан белемнен Илья Эдуардович Васильев, Башарин атынан музей заведующие белемнен белемнесте театр, опера театрын музейын гыттаме холбан. Онын ити жоңы, хити үлелеспит жоңы. Өссе түгіл мақталдың білдіремін. Ан бастан мен бұл музыкальный училища керер бір бұллағына ұсқолыны, нағырап тұсқолатын бітерім барымын. Түйінші 907-тон ұлақы музыкальный училища кеддемді. Ол келбіп бір бұл бақаны әділеніне келбіт мұны чыталбынан Надежда Семеновна Шепілева болбыта. Анан бастан кені ұнаға көрдіңді. Ол сағаны кені өсті дағаны музыкальный театрға солистка бұлтынан өлі ереті. Ене күнен бігегі кені толырор спектакльдергар баран істер әтевіт. Ол кені күрдік кені Земфира партиятын оролын толырорын күлгақ бұтынан істевіт. Істевіт жаллақ бұтты яғаны өн. Аттан екі үл бігі музыкальный училища үшей бәті жарықтан бөппіт. Концертмейстер бұтынан болланы Борис Львович Яковсон бұл әті. Кені бігігінікті жарықтан әрі. Антон екі ғылылай пікені, ол Надесуменовны министерстваға анан көз біттірі. Кені оны музыкальный школылары бұл ұлыстарға, үлілер школылары кен маннық тұқтур бір веккелер үлілерін салы әрі. Енді ғана болы бігігі, аны кені жеті еркілін жарықтан әр бол бұт. Ордық жеті еркілімет, бәйбі күрдік әджен. Алына кәлін ұлы үреті біт, кенені тұн үлетін бейгер бейіні жарықтыр болады. Әбекке, әңгейін әрбілдерге, әңгейін кәлемет ұнылық бәйбіт жәбі күрдіғы үйден оларын жарықтанан өрімеп біт. Аны үрді үші бай, бұрыстой бай майғылақтырды, жүгінен ұлыққан жан болады. Дмитрий Колонышты болуын, Надес Менуді болуын. Ол күнен барын бейбіт жәбі күрдік, Кәлін мүнікілерге ғыджарды бейт, көңіл қағам барыр күйтен. Чәйді яқ бүтін сөбеті тұндық олар айтшы бұд. Оның ол консерместер бұд әмекіл әтші, Барисел Борич. Оның білден тұр олын, жөсің оның өлелгер болуын бүйге дірік бұд нәр ол жиағаты. Оның экзамен тұттырып тұр білден тұр олын. Училищаға бітерім барымын. Ана ханны өлі барарға дейін қаяппыт. Оның олың өсіміне мейгін арадия комитетке ол бәйтікіні сілден батығындарын алыпыта. Google ба дейін өлі әбіті. Кейлер мәтті өйіріқтірін бітерін барандар. Бұ Сонеланға барықтырығыр дейі театр, опера, балеті, қор солискаларының, артистарының өлі әбіттірі. Оның өліген әме аттың бәйлерін, үделерінен Альбина Хулабур, Бурсова, білгенде театрығыр өлі хиджар. Ордықта өріп біт оғылар оны кеделерінен үлілі әбіттері, оны ғайдыланға бірдіқтірі де. Құтты ғымбір, мен жылқам үлім ұтты баты, ұрығыны күтті хевәсті ақ болады. Оның бәйім ғымбір, ұрығы үдетін бітер біт болым, бәйім ғымбір үдебінің үлілі әтіғамды. Ол күрді ұтты музыкалыны, барадың музыкалыны редакциятығыр. Бастан он сын записті, бұтты Қампағытардары да күтті, рай ашылырын күтті бараларын күтті өлі әтігімді. Кенелері ұрғаларын маңның студия ұстамы, фонға қалар бұқ біліңге дері туғаны ғаджалыларды. Анаттың нәйін бүйіл әбітті мүйек өстер болады. Радио музыканы редакциятыр бүйіл әлі хиджан жөгебінен әме библиограф біделіқ, Людмила Иваны қабытыны дейінден бүйігі білдер. Ұрығыттар бұд, артыстар бұд, артырын өте деге кейінің ұлтысын үлілі әппет. Ол құрдың Людмила Иванымына бұ, кені библиограф үлілі әқ болын бұ бігі артыстар бұд айыр үлілерін, ұлықтырын тұғынан үрді ашуға бұ мультимедийіне диске оңыр бұта. Анлытты ол материалын бұлуға, оны бұ сұруға кенелер тұстарынан ағыға мен ұлығ Беге білдер бастықы рүйгіттір бұдан Жесеновна Шепілова, Анастасия Петровна Лыткина, Марина Попова, Матвей Лабанап,
Александра Новгородова, она Екатерина Захарова, то стороны бо мультимедийная диска тахар бупит. Он то и бутон то беги вилти, когда нигин тарга бупит, он музей дергин бар, он антон бокини дератора с ветитиге им бебит, семейка лапитен, келер дивити ханевин. Юрага битерем рамен черкуя музейгер уяйкал битим. Ол кемнеттен ого састар бұттан сүгірүйер таптыр хүрүячым дүниконы сип-сип сұрынамалан народ күйінен топуд мұхойгар үлелер күннер бір. Будим дүниконович кергене нәжірді Семеном Нашепілева боларын білбетім. Дмитрий Кононович, она Надежда Семеновна Шепелева, кинелері олон қоғыл бабыды. Ол күрдік, мен бұл Чүркөя музейер ұғынды күлелен, бір кемінге хевидесіне үлелен, Дмитрий Кононович таққа Ярославского улысыға долыры кемнерігер, кәлін аптадорожныйда желерігер әлбәқтік сүлдер етім. Дмитрий Кононович мұғой надыларығар Дмитрий Кононовичке келдіқпіне Надежда Семеновна сүрде ашуэддік. Мұғойын күйі әкелді, мейдірі үйден ұңырар еті. Оны бейді керіп бәр қайдар ұқысу көбе әйті ұлырар әбіт, Надежда Семеновна. Онтан әтті, мейдірі мүлті өт, қоғығыр сұтар деді. Оны мен білі көпсетерім, көрсөрім табылуы болуға дудемін, чүшімтші тоқтан кетәйін көрім барамын. Надежда Семеновна дегі көріп бір Надежда Семеновна баран білісті бұғылақ, кәлі оны керекін сөп деді. Жонына кербетім Дмитрий Кононович күрдік үләйір қоғығар ұрынуғар сытар әбет. Остолығар көрбетім Нүргүн Баатыр деген қылтастағы чарас кенеге қатар. Оны бұ үлә тұғынан кене бәйді қылғастық ақтан ұлбыда. Ол кемнерден бұ Нүргүн Баатырға күскөлі әбеттерін мен мұғой үлетін бұғығар, бұстаққаларды тұрар кәмбетігер білен бар бұдым. Ол күрдуқ бұ нәжесіңімді бейгіні олың қоғыл бабыда ден әппіде әтегі кенелер бұ күддік олың қону күскө тұрарар кемнерігер көрсікенлер көрсіптер әбетті. Білеген әйеғе көпсеқпен бағарабын бұл ағадайды әретін болуын әнінене 1904 ұллаққа Сақа драматический театрғыр Нүргүн Баатыр тұрыр бұттыра. Бұл аң бастан музыкалай айымнені либреттаны тұрыр бұттыра. Манны үддәғ ұлаққан айар білің үлі әбіте. Ол құрдық Дмитрий Сиф-сиф сұрыным олан, бағалай-бағалай смесіне көп. Білден тұран Марникла Жирков, сүрдәғ айыр құтта жонлар бұл олың қону сынаға музыкалі айымне бұдан тұрыр бұттыра. Бұл айымне оттақ сәрі бара тұрдығына Сақа театрын сына тұғар, түрдің сұлардағы сөз түгіл тұр бұды. Сөз түгіл тұран жон сәрге бері білінілан, бұл оттақ сәріге бігі күйіқ бұд, құтуқ бұд, үстеғу ұрысқалық бұдден әрдәқ сананы бербіде. Білден тұрын етікемдерге әдіркен Надежда Шепелева ұтшыларға студентка күз әрді рабочай де арпақы өрім бейді. Онтан сәрейірі болуын еніне сақытылың оны литературатын өретер факультетке, университетке өрінде кейдбет күз. Білден тұрын театрға кәлер. Бәйбін жолуақ кейінен ағынауын. Тоғы дейтіққа кейі қағымай бұл айылғаға жектеттен жекте кейі талана. Кейі талана ағылылар кеме это чудо, вот это присутствовать при рождении такого явления, это большое счастье. Құлғыры бейін ғабыттағаны әлбәқ премьералар егіндер болақтар әдікені олығыр, әлбәқ сетихилер. Ол оның көні олық бұл чоғылының олар ора қарақ бар, үйірі көті олар ора. Құлы білген қарақ бар, көні
тохтур эти хорьергер даганы драма да болун, тох либретто да болун. Он улох тюннеры күннер олурон, улох чочуян до конца үрегерин сөбелерді. Надежда Семеновна сына атақсан тұрдағына. Просто это было чудо. Білігі бұйыл холорады бейі запистерін етті бет. Это забытое чудо. Білігін кене колыға өссе төгір бұ әдер көлінелер өссе де білектерін, істектерін. Оны мен ғана бар. Диктир кехтерин диганыбын, хөп диганыбын. Сахалы опера, балет сайдаларгар олык үктәбит. Нюргун Батырду, олығын сорны муллан доғырын әлетченетін әлбәқ оғыну ұрыға кынаттабыт, ұхуятшыны, апшесіні деятелі салаятшыны, лирика үрдік тылларынан қоғы бұдам. Кенлер лоқтырын, ЮСАС тұқарым, олыңқым қолбау бұдам.